Phaj Mus Thawj Coj tau qhia tseg hais tias txhua tsav txhua yam nyob rau ntiaj teb no ces tsuas yog txoj kev txom nyem siab nyuaj siab nkaus xwb. Lub tsho los yog txoj kev txom nyem siab nyuaj siab rau yus, vim tias lub tsho ntawd yus tsis xav kom nws qub, tsis xav kom nws puas, tsis xav kom nws ua cas, thiab ua rau yus muaj txoj kev txom nyem siab nyuaj siab rau lub tsho. Txhais khau los yog txoj kev txom nyem siab nyuaj siab ntawm yus, vim yus tsis xav pub txhais khau nws qub nws puas nws ua li cas, ces txhais khau los thiaj yog txoj kev txom nyem siab nyuaj siab ntawm yus tib yam nkaus. Lub xov tooj los yog yus txoj kev txom nyem siab nyuaj siab tib yam nkaus, vim yus txhawj xeeb txog tsis xav kom pub puas tsis xav kom pub ua li cas, ces lub xov tooj los thiaj yog txoj kev txom nyem siab nyuaj siab ntawm yus. Lub hnab los yog yus txoj kev txom nyem siab nyuaj siab ntawm yus, vim yus tsis xav kom lub hnab uas yus nyiam nyiam ntawd nws puas nws qub nws zoo li cas, ces lub hnab ntawd los thiaj yog yus txoj kev txom nyem siab nyuaj siab tib yam nkaus. Rooj tog los yog yus txoj niag kev txom nyem siab nyuaj siab tib yam nkaus, vim yus tsis xav pub kom yus cov rooj tog ntawd nws qub nws puas nws ua cas, ces rooj tog thiaj li yog yus txoj niag kev txom nyem siab nyuaj siab tib yam nkaus thiab. Yog li ntawd txhua tsav txhua yam thiaj yuav hloov mus raws lub caij nyoog, thiaj yuav qub yuav puas mus raws lub sij hawm. Yam twg hloov pauv mus raws lub sij hawm, yam ntawd thiaj li yog yam uas ua rau neeg muaj txoj kev nyuaj siab ntxhov plawv txom nyem siab txom nyem ntsws nkaus xwb.